Mai bwsa thani kago. No hidu mai, no hidu mai. Bwsa thani ke sa ke mai. Ang nugo kwrwi, nuk kwrwi sini ani nuk khangka. Tabo ani kok ada yung suka. Ang no bai samung bai ani mai rang chuli pachuli moto tongo kukhungwi sumui tabo. Ta ang tama upai wngthai. Abo nok jonogono rok buji naidi, ano samya, ang kok sana isuk, mama isuk thangka, chuli pachuli, ari kukhungwi din tao da kwrwi, da bo khambaikha, ri kwrwi ri bo khambaikha, mairung tongnai bo mairung khambaikha, mai tongma mai khambaikha, ang tama upai wngthai, rang bo kaisa khangai. Nok thaija rwi bo rwja riya twi bo tungjak. Acha da, kuno onno rok phaiya hodoi? Tini Tipra Motha rok de prothom phai? Mate tini ini simse gijam malik simse. Ar phaiya ko. Phaiya hono? Tini jara nono manwi subano phaiha, jemon ri, mai, mairong, twk rok, koriya, bason rok, khoros rok khai rwmani nwng bahai nangjakha? Khusi di wngha nwng, nono tini manwi rwmani paiwi? To, khusi la wngo, rwnai ga, ang se chaya, ni, gosiyo, ang kono khaya, de misa siya. Apole. Je rwnai sok, yung jaga, ang. Hala nwng tini i bisingo nwng, je Bubagrani YTF rok phai nono chubamani nwng Bubagrano tamo hambai rwnai? Belai hambai rwnai aro. Nwng jito, e juk, jitino khna bli, kono nini khnago, o kaisano khnaya, obo koya ani. Ang chwng si khnago. Nwng ringkha nwng bo thang, na chwng thangna, ujang ringkha. Sorry. Bubagrano hambai rwnai wngkha. Ini 28 nong Munu Bungkulni, ini Burakapa sub zonal, ei chairman manjak khaijak, tini borokni nuk khok khamo hiye, chubanani hiye. Tarpore YTF ni chini president, zonal president khaijak. Tarpore Surujit Marak, tarpore chini sub zonal chairman, ei je Gurakappani Gopal Tripura, tarpore phaijak, chini Gurakappani block secretary Bisarjoy Tripura, tini boni nukhung khanjak hinwi khanangwi, bono chubanani hiya ang bo bono janaikha. Ei, ani hero tongo Taimang Adia Tripura, boimo bini area kwlaio. Bini bagwi, tini sub zonal chairman, YT president, block zonal secretary, chubanani phaimani bai kho hamjakha, hiye khiye, chini somajno maniwi jati bwswngya khe chubamani bai kho ang kho hamjakha. Tini kaka Maino Kumar, Manik Kumar, bini nukmani chwng khanagwi, miya khana tini no phiya loge loge khe, lighting tini rok phai sokphaijak. Tini 28 nong Silasuri Mono Bongkulni YTF ni president, Surujit Marak, bini loge loge phai sokphaijak. Chini Gurakappa sub zonal chairman, chini Gopal Tripura, ar bini loge loge phai sokphaijak chini area ni, chini Hasuk Koyal ni, chini society ni, chini Tripura society ni wngwi, maya gwnang chini Lolit Mohan Tripura, Bomang, bini loge loge phai sokphaijak chini Iparani Taimang, chini Tripura society ni. Bagrum bisi ba i area no nai tongo. Chini kaka Adia Tripura, abono bari khe hambai. Alai tabok nono kisa ni bising kok sai khwnarwnai, chini YTF ni president sir. Jotono khulumkha, chwng tini Magrum ADC village o phai sokphaiha. Chwng miyano khobor khana ha je, horni 10ta o chwng miya khobor khana ha, chini je chini ani brother, chini somaj ni active samung khai tongnai. Bo ano line manliya, chini chairman saheb bai jogajog khaiha, sub zonal chairman bai. Sub zonal chairman bai jogajog khainai pore chwng khobor maha je ei jaga o chini kaisa Tiprasani nuk khamjak hinwi. Se bini khanamani loge loge chwng miyano phone phone jogajog khaiha je chwng chini Tiprasani chubachu khaini bagwi chwng phainai hinwi. Sob somoi Chwng Bubagrani je dagimung, Tiprasa ini jagao somosya onghalai, problem onghalai, se jagao chini YTF rok sobsomoi uposthit tongo. Bini bagwi chwng tini jogajog khailaiwi chini hambai maro je chini somajpoti ni je pumang ba chini e area ni je Ruajani taimang je daityo lai samung khainai, chini da Adiano belai no hambai je chwngno loge rwkha ba e area no gam chaya bok chwng bai jogajog khaio. Bok sawi se chwng sio, sio chwng phaiha. So ang tini imano kok sana muchungo i muni i bisingo. Naidi chwng Tiprasa rok je kuno party khaidi. Party je kuno BJP, CPM, Congress je phano khaidi. Kintu chini Tiprasa je somoi hamya dai kalainai chwng Tiprasa rok bachani nango. Ani himba chwng bukhung bara. Chwng bukhung bara, bukhung bara no chubak ya hala siro chubak thai. Bini bagwi ang i tinini i news ni torof twi ang jotono san naio je phaidi chwng jara jara tinini i je news nainai rok, nokbo jara jara nungnai rok, CPM pho wngthok, BJP pho wngthok, Congress pho wngthok, i chukya borok no kisaso chubak jadi. Chwng chini torof twi chwng jeswk phari ha chwng bono chubakha. Ar jara tongnai nokbo phaidi jotto milaiwi kisa kisa khai chubak laiwi chwng bono pharan rwni je thanai nok nungwi mahana mai iswk ton ton tongmani mai khamha, chwng khana ha 40 theke 50 hajar rang. Huk ni season phaidok, onek kosto khaiwi, wa tanai kam khaiwi rang jomai mani huk khaini bagwi si rang bo khamwi thaha. Lekha kagoj potro je tongnai, ration card, Aadhaar card, je account tongnai, je kuno document tongnai, joto document khamwi thaha. Chwng iro phai siha je fire service no khobor rwha, kintu fire service tak phano phaiya kho. Sabrum sub division ni fire service tak phano phai sokpaiya kho ei jaga o. Tahsildar no khobor rwha, kintu tahsildar tak phano ei jaga phaiwi inquiry khaiya kho. Chwng bono no san naiyo chwng Tiprasa basi rok no. Wansuk di, chini Tiprasa area ni Tiprasa rok jodi kuno nok khamhala, ai khamhala chini jara jara goja goja neta general anga tamo hin anchalik party sara jara national party khainai rok kaisa phaiya. Sudu phai siro Bubagrani warriors. YTF sob somoi tongo jara Tiprasa tongnai gorib rokno haya chuya kalai halai si jaga o chini YTF rok sob somoi thai tongo. Bini bagwi ang jotono koijago phaidi chwng jotto thansa khaiwi Tiprasa thansa mani ta kok baksa khaiwi chwng tonglaiwi chini borokno jara chukya rokno chwng chukrwna bagwi. Aro si bisingo ang sana naio, 28 nong Silasori Mono Bongkolo chini MDC sir Kongjong Mok tongo. Ang bono bo request khaio, nwngbo phaidi, phaiwi nai phaidi, phaiwi naiwi chini je darokno je chukya, bono bo chukrwdi. Chwng sudu election kasi halai, borokni borokni no no thangwi chwng vote san halai sudu ongya. Chwng borokni gam phinibo ma tongnai, hamya phinibo ma tongnai. Bini pore se jarano chwng chubangnai, bokbo je wansuknai. Sir gam, sir chaya. Ang bisi kok san thangala, phaidi chwng jotho milaiwi, i takhukni family no gira gira charai rok tongo, takhukni family no chwng jotho milaiwi chubangnai, i thaisa thaini kok sawi, chini YTF torof twi, chini Bubagrani torof twi, chwng jeswk phari ha, chubakha. Aro ang koini nainai, jara jono sadharon tongnai, jara chubani muchungnai rokno jotto kisa kisa phaiwi chubana bagwi. Jottono khulumkha, hambai.